Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Lo okhulumayo nguSifiso Kuhle Mnisi, uhlala eCarolina eMpumalanga. Ngisindisiwe bazalwane, ngimukele Jesu. Bazalwane, ngihlala nagogo. Siyakhuleka vele, sinokhuleka ngabo-12. Uthe ngelinye ilanga bazalwane sisakhuleka ngabo-12. Siyakhuleka bazalwane, ngeva livi lelikhulu limemeza ey'ndlebeni zami. Ngenkathi leli livi limemeza, kwaba ngazuthi khona into engiyibonayo lamehlweni ami. Lamemeza leli livi lathi indlela le bengigcoke ngayo bengimhambela ngqunu uJesu. Ngenkathi likhuluma leli livi bazalwane, ngazibona nami vele ngingqunu. Ngeva bazalwane ngithuka, ngeva ubuhlungu bazalwane ukuthi cause sengiyayibona bazalwane ukuthi ngingqunu. Bazalwane bengigcoke imini skate nekepisi nesikibhanyana nje so. Hayo bazalwane, inhliziyo yami ngeva ibuhlungu ngekhathi ngiva leli livi likhuluma ukuthi bengihamba ngqunu phambi kaJehova. Ngacala ke bazalwane, ngakhala, ngathandaza, ngacela ukuthi uNkulunkulu angithethelele. Ngacala bazalwane, ngakhala, ngamthembisa ukuthi uNkulunkulu ngizolimela iqiniso njengokusho kwakhe ukuthi kumele ngigcoke njani. Ngacala ngathanaza, ngacolisa bazalwane. Ngisakhala bazalwane ngicolisa, eva lenye futhi ivoice enkulu imemeza, kodwa le beyimemeza kudlula le yasekucaleni. Imemeza bazalwane lithi, lalelani, siyakhuluma manje. Yeyi lalelani. Ngendlela beyikhuluma ngayo bazalwane, bengathi ikhuluma kuzwakala iCarolina yonke. Enkathi imemeza le voice, ngaziva ngazuthi ngasukuma bazalwane, ngigijime, ngigcwala iCarolina yonke nami ngimemeze ngithi onendlebe makezwe, ngoba le livi belisho njalo ukuthi onendlebe makezwe, soyakhuluma manje. Onendlebe makezwe, soyakhuluma manje. Bengathi ngingagijima ngivuse bomakhelwane ngithi yeyi vukani, soyakhuluma. Vukani nonke, soyakhuluma. Ngendlela le voice beyikhuluma ngakhona, ngazuthi uthi yeyi like focusani manje, wonke umuntu akavula indlebe zakhe, wonke umuntu akavula indlebe zikamoya, wonke umuntu akafocus manje. Noma ngakhala ifoni noma kungenzakalani, ungayinaki, lalela ukuthi uthini ngoba soyakhuluma manje. Yamemeza isikhathi bazalwane, yamemeza isikhathi. Ngiva bazalwane ngazuthi ngingagijima, ngiyiva lento, ngiva inyawo zami, ngiva umzimba wami, ngiva ngathi khona into equbukayo la ngaphakathi. Ngathi ngamemeza nami ngimemeze ukuthi yeyi bazalwane lalelani, onendlebe makezwe, soyakhuluma manje. Ithi net mayithula le voice, eva lenkulu futhi ivoice, kodwa le voice ngendlela bezwakala ukuthi lo muntu okhulumayo udiniwe bazalwane, ngathi ukwatile bazalwane. Wathi yekani konke lenikwenzayo nize kimi, ngokuba mina ngingubaba wenu, ngizonenzela konke lenikudingayo. Yekani konke lenikwenzayo, onendlebe makezwe, yezani kimi, mina ngiNkulunkulu wenu. Isho le voice ukuthi izosenzela konke masiyeke zonke izinto zomhlaba. Ithi yekani zonke izinto zomhlaba, ngimi odalwe lo mhlaba. Yekani konke, mina ngiNkulunkulu wenu, mina ngingubaba wenu. Imemeza le voice ngevoice enkulu bazalwane, idiniwe. Ngenkathi imemeza bazalwane, ngiva ukuthi ngathi le voice likushoyo mina ngathi ngingakuphimisela konke likushoyo. Ngagijima ngikusho ukuthi mhlaba wonke ukuzwe. Ithi uJesu uyabuya masinyane, uJesu uyabuya maduzane, uyabuya wehlile bazalwane. Yekani zonke izinto zomhlaba ngokuba uJesu uyabuya.
lalelani umhlaba lona ngowakhe. Uthi bazalwane usinika akakhulumi ngamavesi amaningi. Uthi usitshela nethi ngoGenesis. UGenesis uyasho ukuthi uNkulunkulu nguye odale izulu nomhlaba. Uthi umhlaba lo ngowakhe. Lo mhlaba njengoba thina sesiwenze waba mubi kangaka, nguye umuntu lodale lo mhlaba. Uthi siyeke zonke izinto bazalwane size kuye ngokuba nguye umuntu lodale lo mhlaba. Uthi size kuye uzosenzela yonke into lesiyidingayo. Uthi ukuqoda ukushaya kwami longaka. Uthi maye ukhafulela kwami longaka. Ngenkathi akhuluma bazalwane ngibona lezandla zakhe zinezimbobo bazalwane ziphuma igazi. Ngeva ngazuthi igazi lami lamzimeni ngathi liyabaleka. Ngiva ubuhlungu, ngeva ngazuthi ngiyasha noma ngenzakalana. Ngeva ngazuthi ngingagijima ngikhulume lamazwi ukuthi bazalwane ngeva ukuthi lena it's a warning. Uthi sishiye zonke izinto zomhlaba. Uthi thina abantu besifazane simhambela ngcono. Uthi asimhloniphi. Uthi thina abantu bakhe asimkhonzi, sibhizi sikhonza boNkulunkulu. Uthi sikhohliwe yini ukuthi lemphefumulo lesikhonza ngabo boNkulunkulu wakhe lo mphefumulo lesimoshayo, wakhe lo mphefumulo lesikhipha ngawo abaye bomphefumulo lesibulala ngawo. Uthi sibhizi sinaka izinto zomhlaba. Uthi size kuye yena usenzela yonke into esiyidingayo. Uthi ufuna enze njani na ngoba ubathumile abantwana bakhe. Uyithumile ingqeku nengqeku zakuba sibuye zizokhuluma nathi kodwa thina silalelanga. Uthi thina silalelanga kunina khuluma. Sola silalelanga ukuthi enze njani. Alethe umlilo na, alethe ukushisa kuna. Uthi asilive yini lelanga. Uthi alehlise yini noma edukushisa na, adukuduma na, imvula lengakanani ukuze nina nimuve nikwazi ukuthi nibuyele kuye. Uthi bazalwane onendlebe makezwe. Uthi kana thina leni enilitholile esenimaziyo gijimana ningasabuke emuva. Uthi mkhonzeni ngeqiniso nibe ngcwele bazalwane ngokuba uyabuya. Nina leningamazi emfuneni nize nimthole ngokuba akekho leyofika kuye athi mina baba ngizwanga, mina baba angizwanga mina. Ngoba uthi umhlaba wonke uthumile abantu abakhe ukuba bekhuluma ukuthi uJesu uyabuya. Uthi ngeba ngazibona bazalwane sengaphandle sengimemeza ukuthi uJesu uyabuya, uJesu uyabuya. Sengathi ngaziva ngathi ngagijima, ngazibona ngigijima bazalwane ngathi ngagijima iCarolina yonke ngimemezele ngathi yekani konke enikwenzayo, yekani konke enikwenzayo niye kuye ngokuba uJesu uyabuya. Masinyane uJesu uyabuya, onendlebe makezwe. uJesu uyabuya uthi yena uyosenzela konke. Uthi ngiyawabona wonke amanye amavesi akhona kodwa uthi he's the creator bazalwane, nguye lo dala izulu nomhlaba. Yena uzosenzela yonke into esiyidingayo. Uthi bazalwane yakani konke neze kuye. Uthi anisamhloniphi, uthi animkhonzi, nibhizi naka izinto zomhlaba, wona lo mhlaba owakhe. Uthi okay enze njani-ke? Agoqe umhlaba wakhe yini? Sibona ukuthi laba onkulunkwana benu bazonika yini umhlaba? Athathe umphefumulo wakhe na? Sibona ukuthi laba onkulunkulunyana benu leni bakhonzayo bazonika yini umphefumulo? Uthi bazalwane lena yi-warning. Uthi lena ye-warning. Uthi chaphelani bazalwane, uthi chaphelani. Uthi yekani konke enikwenzayo neze kuye. Yena uyoninika konke lenikudinga, uyonenzela yonke into ngoba wona lo mhlaba lona ngowakhe. Hey Jesu, uthi bazalwane uJesu uyabuya. uJesu uyabuya, uJesu Kristu inkosi uyabuya. Yekani yonke into eniyenzayo niye kuye. Uthi yibane ngcwele ngokuba naye ungcwele bazalwane. Uthi yibane ngcwele naye ungcwele bazalwane.
ungcwele, uthi masibe ngcwele, inhliziyo zethu mazibe ngcwele, masize kuye singcwele, ngokuba yena ongcwele siyeke zonke izinto bazalwane. Because uthi-ke namaye ukushaya kwami lokungaka nina niphinde futhi noshiswa, uthi enze njani ukuze nikwazi ukuthi nibuyele kuye, uthi anike yiphi i-punishment ukuze nina nibuyele kuye. Uthi bazalwane uJesu uyabuya, he's just around the corner bazalwane, maduzane uyabuya, uJesu uyabuya bazalwane, uyabuya bazalwane. Uthi yekani konke lenikwenzayo, yekani konke nikwenzayo, uJesu uyabuya bazalwane. Angazi ukuthi ngale nkathi ngizwa lelizwi lelikhulu, angazi ngingayichaza ukuthi ngazizwa ngenjani bazalwane. Ngabona zonke izinto ezingafuneki bazalwane, ngakhipha kwasani, ngiva ukuthi ngizwa bazalwane ukuthi uyabuya, nangempela uyabuya bazalwane. Bazalwane qaphelani izinto enzenzayo manje, qaphelani bazalwane, uJesu uyabuya masinyane nje, uyabuya. Qaphelani bazalwane, yiwo nje amazwi engifuna ukunishiya nawo, ukuthi qaphelani uJesu uyabuya. Amen.